Cuando hay tos y la tos persiste, entonces tenemos otras alternativas. Se le recomienda a la persona que tiene tos en estado de crisis, cuando uno tose demasiado y a veces hay como una tos seca, que popularmente dicen tos de perro, tose y tose y no expectora. El problema de la tos es cuando usted tose y no expectora, no se expira nada, no se tira nada. Entonces, le recomendamos tomar agua. El agua es una maravilla para esto. El agua hace que la mucosidad sea fluida y usted cada vez que tose tome un sorbo de agua despacio, un sorbo grande. También es bueno que usted prevenga el consumo de lácteos, leche, queso, yogur, todo lo que venga de lácteos, productos animales, es bueno evitarlo en esos días. Además, les recomiendo el trigo y sus derivados en el tiempo de crisis de la tos, porque aumenta la mucosidad. Otro que aumenta la mucosidad es banano o plátano, o maduro en otras regiones. Entonces, la banana o el plátano no se consume en ese periodo de crisis. Ahora, cuando hay una tos persistente, usted hace lo siguiente: machaca, tritura bien o muele un diente de ajo, le agrega agua caliente hirviendo y hace una infusión de ajo, o sea, queda un té de ajo. Me le agrega un poquitito de sal, se le agrega un poquitito de sal, lo mezcla y se lo toma. Algunos prefieren colarlo, otros no, porque el ajo está bien machacado, muy finamente, y antes de acostarse se lo toma a sorbos. Si a alguien le cae mal algún producto natural que indicamos acá en este programa, no lo consuma, omítalo, hay otras posibilidades. En la naturaleza tenemos variedad de cosas. Entonces, ahí tienen un té, ese lo llamo el té de emergencia para la noche. Si tiene una tos persistente, rebelde, una tos que no pasa casi con nada, entonces le recomiendo el té de ajo con un poquitito de sal. ¿Vieron cómo es la preparación? Sencillo, es como un té, solo que lleva ajo, no lleva ninguna planta medicinal. Entonces, té de ajo con un poquito de sal, bueno para tos, bronquitis, asma, y de paso controla los parásitos, es un antiparasitario. Además, antibactericida. El ajo tiene maravillas, anticáncer, antienvejecimiento y muchas cosas más. Así que té de ajo, y si la esposa tiene tos, entonces es bueno que el esposo tome un poquito para que así los dos prevengan. Uno tiene tos y el otro la previene. Ese es el remedio. Contraindicaciones: primero, si le cae mal el ajo, no le asienta bien, omítalo. Y segundo, los hipertensos no deben agregar el poquito de sal al té. Simplemente tómenlo solo, sin sal. Se le agrega un poquito de sal para que tenga saborcito para los niños, y además ayuda porque la gente con tos normalmente son jarabe dulce. Así que éxitos y que duerma bien sin toser demasiado. Felicidad y alegría. Dulces sueños si es para la noche.